Taun xajulchan jastaknil ni Jesús ali ixt'altanan ixtapu'an ta'an ix'alin tach'anati. Yu ixt'altanan ta'aqtayl talaj'ex'iy ni trigo, va tax'ap'i'ulha'al. Ex lati yu fariseos va talhisakmil: —¿Vali'iycha t'ap'ats'ayat'ik? Mas jantu xtaqkan lakatin katapats'at'i ni xajulchan jastaknati. ¿Jantu k'ap'ut'e'et'ik tacha tamakal ni David kun ixt'altanan tejkan tachavanil? Tanul la ixchaqaʼ ni Dios, ch'apal ni pan yu ixmoqsnanikan Dios, va ul ex jalaqxtaqnil ixt'altanan. Chuncha makal mas vamun ni kuras ixtalhit'ajun lakatin para kata'ul ni anchanu pan. Ni kit'in yu Sas'at'a Lapanaki klhinajun tisuncha lay makakan xajulchan jastaknati. Ataun xajulchan jastaknati val, ni Jesús tanul ta'an ixtataqxto'a ni israelitas, masul ixchivinti Dios. Ancha ix'alinta qayntaun lapanaki yu jantu lay ixmapu'ay ixlhijakanaj makaʼ. Yu ixtamasuy ixlhachimo'onk'an ali yu fariseos ixtalaqts'intanuy ni Jesús incha kak'uch'ul mas va xajulchan jastaknati ex lay kataputislajmal. Ni Jesús ixk'atsaycha yu ixtat'ajun pastaknan. K'a'ost'aycha kat'a'ajt'aycha aniy. Ni xajulchan jastaknati tas lhinajun kilhachimo'onk'an. Lhinajun k'amak'at'i yu ox u yu talaqalhin. Lhinajun k'amalaqtaxt'ut'i u k'amaqnit'i. ¿Tas lhinajun? K'axnujt'i mimakaʼ. Ex ni lapanaki xnujnil ixmakaʼ, oxicha junchoqol. Lati ayaj talukujlal, aqtayl talaxaqalay, va talalhisakmiy tisuncha lay katamakanil ni Jesús. Tejkan chuncha ixt'ikxuntayay ni Jesús, al sk'iniʼ Dios ancha taun tats'is t'achivinil Dios. Tejkan tunkunchoqol jalakjunta'il ixt'altanan, jalaksaklhi pumakut'uy, va jalak'ulal ixtamalaqachan. Laksaklhi Simón yu Jesús junil Pedro. Vachu Andrés yu ixt'alqajun ni Simón. Vachu Jacobo. Ali Juan. Ali Felipe. Ali Bartolomé. Ali Mateo yu vachu ixjunkan Leví. Ali Tomás. Ali Jacobo ists'al Alfeo. Ali Simón yu ixjunkan Zelote. Vachu Judas ixt'alqajun ni Jacobo. Vachu Judas Iscariote yu astan maqxtaqlhi ni Jesús. Ni Jesús lakt'atajuminchal ixt'altanan, tatayal ta'akpujunan. Vachu ixta'alinta pumalhuu ixt'altanan kun pumalhuu yu machaqan xa'estado Judea. Vachu yu machaqan Jerusalén ali lakaputaulan Tiro ali Sidón. Tachinchal para kataqalasmaklhi ni Jesús y para kalajkuch'ukal ixtaqan'atk'an. Vachu palay jalakmakakal ni lapanakni yu ixtalhit'ajun ni jantu ox espíritus. Tachun ni lapanakni ixtach'apaputun ni Jesús ixtaxtuy ixtap'asta para kalajkuch'ul ni taqan'anin tejkan ixtapiklay. La ox kaxtaqtachal mijatsukuntik'an ni uxiknank'an kilpatanin. Kat'anuyapitikcha ta'an lhachimo'onun ni Dios. La ox kaxtaqtachal mijatsukuntik'an yu ch'avanat'ikcha astan k'a'ots'ayapitik. La ox kaxtaqtachal mijatsukuntik'an yu alhunat'ik astan kalaj'ach'anapitik. La ox kaxtaqtachal mijatsukuntik'an tejkan taxkayan ni lapanakni. Y tamanuniyan jalaklkan por kilapanaknin unt'at'ik. K'alhi'ach'ant'a'ut'ik tejkan chuncha katamakaniyan. Ay kunaʼ milhilhajatk'an lakt'iyan. Ixpayank'an yu'uncha vachu chun ixtaxkajiy maqancha yu ixtalaqpute'ey ixchivinti Dios. Payni'incha yu uxiknank'an maqalinin, vamun chavay lhit'aunat'ik achati. Payni'incha yu chavaycha ox ots'at'at'ik astan k'ach'avananapitik. Payni'incha yu chavay ach'anat'ik astan k'ama'aninapitik. Incha tachun ni lapanakni tanajun la ox lapanaki unt'at'ik ex payni'incha ni uxiknank'an. Maqancha ixpayank'an vachuʼ talakjunil la ox lapanakni yu jamakanunuʼ. Yu kilaqalasmat'au klajunau k'ap'axk'at'ik mint'alaxkaynink'an. K'amak'anit'ik la ox yu taxkayyan. Incha matichun palaqsisayan va k'axtaqnin aminpalaqxtitau. Incha matichun kamaxtuni minkutun k'amak'aunincha vachuʼ kalha'alcha mixkujuʼ. Incha matichun sk'iniyan taun tu'uchun k'axtaqnin. Incha maxtuniyan yu minavin jantucha maqsk'iniy k'ask'inicho'o. K'alakmak'anit'ik yu alati vachuʼ va tacha naunat'ik katamakanin. Incha paxkayat'ik vamun yu tapaxkayan ex tisun xtapal kaval. Yu talaktu'unun vachu vachun talapaxkay. Incha mak'aniyat'ik la ox vamun yu tamakaniyan la ox ex tisun xtapal kaval. Yu maqltaqalhinin vachu vachun talamakani. Incha mach'ixt'aqniyat'ik vamun yu lay katamapalnichoqoyan ex tisun xtapal kaval. Yu maqltaqalhinin vachu vachun talamach'ixt'aqniy para katalaqa'ichoqol. K'alakpaxk'at'ik mint'alaxkaynink'an. Kaxtaqnitik yu task'iniyan mas jantu kataxtaqnichoqoyan. Ex ay kunaʼ milhilhajatk'an. Vachuʼ k'aunapitik sas'at'an Dios. Ni Dios lakmapayniy yu talaktu'unun. K'amapaynitik vachuʼ va tacha mimpay Diosk'an tamapayniyan. Jantu k'alakmuk'anit'ik laqtaqal yu alati lapanakni ex ni uxiknank'an jantu katamuk'aniyan laqtaqal ni Dios. K'alamalaqmixinit'ik ex katamalaqmixiniyan. K'alaqxt'aqnit'ik yu tamaqsk'iniy ex k'axt'aqnik'anapitik yu maqsk'iniyat'ik. Kataxtaqniyan kun taun papulkan yu ox jak'alhamunti y ox jats'iyuksmunti. Katapuxtaqniyan vachuʼ va tacha japuxtaqniyat'ik yu alati. Qayntaun la'ach'ix jantu lay kamap'ulal aqayntaun la'ach'ix. Katataqalqosaʼ ixla'at'uyk'an. Apalay ay yu jamalaniy xajantu yu jamalanikanta. Val'ich mak'ay cuenta yu lakat'uniy laqtaqal yu makay milaqaj, pero jantu mak'ay cuenta yu ay laqtaqal yu mak'ay uxint'i. Va laqts'iniy xtatalvayan k'iw yu lakputanun la ixlaqchul milaqaj, pero jantu mak'ay cuenta yu la milaqchul va lakputanun yu maqa'ay k'iw. Ex val'ich uniy milaqaj. Kakmaxtuniyan yu xtatalvayan k'iw yu lakputanun. T'uy ukxpu mak'ay. Puna k'amaxtu'ey li maqa'ay k'iw yu lakputanun. Ex apalech ox k'alak'avanane para k'amaxtunin xtatalvayan k'iw yu lakputanun milaqaj. Jantu tutuju ox k'iw yu xtaxa'unikan yu jan ox kabal. Nisin jan ka'alil k'iw yu jan ox kabal yu xtaxa'unikan yu ox. Talchun k'ivinan pumispakan ni xa'unikan. Jantu lay k'ap'ux higo lakajaltukun. Vachu jan lay k'ap'ux uva ta'an val'i jak'ivinan. Yu ox lapanak la ixkalhanut ma'at yu laj ox. Anch maxtuy yu laj ox chivinti. Yu laktu'unun lapanak la ixkalhanut ma'at yu jan laj ox kabal. Y anch maxtuy chivint yu jan laj ox. Talchnajun ixalhanut vakiltaxtuy ixchivinti. Vali'iycha kilajunau kiJalhachimo'onuʼ, kiJalhachimo'onuʼ, pero jantu mak'ayat'ik yu klalhijunau. Klajunau tas junita yu kinqalasmat'a y makay tacha klhinajun. Yucha va tacha qayntaun lapanaki yu makal aqataun chaqaʼ. La pulman maknunil ixputayan si chiyux. Ex ayl ni la axkan talakanunil kun tap'asta para kamaqtal ni chaqaʼ. Pero jantu ts'uniy kapiklal, va lhit'ajun ixputayan si chiyux. Pero yu qasmat'a kinchivinti incha jantu makay yu klhinajun, yucha va tacha qayntaun yu makal ixchaqaʼ lakat'un jantu kun xaputayan. Ex ayl ni la axkan talakanunil kun tap'asta, va tus lakpuj'ol laqche'e'ol ni chaqaʼ.